Daut es wada scheen, wie kjennen hia toopkomen, nich? Wie kjennen waut Nieet doonen em nieen Joa, wada waut Nieet aunfangen, nich? Daut es nich waut Nieet, waut wie noch never soo jedonen haben, oba wie haben wada kunt ons hia vesaumlen, haben kunt toopkomen, haben kunt Gott aunbäden un Jemeenschoft haben, nich? Soo, daut es een Dinkj, waut Nieet, waut wie vondoag aul haben kunt doonen, nich? De aundre nanen daut dan opp, Decoration Committee haft uk aul waut Nieet jedonen. Daut es een Varsch doa hinjen aun. Soo, daut es sea fein. Un I guess de Froag es, hab wie aul waut Nieet jelieet, ooda hab wie aul waut Nieet dit Joa beläft? Ekj jleew, wan ekj wudd sajen, Happy New Year, daut wudd jie veleicht noch aunnämen, oba wan ekj wudd sajen, Merry Christmas, daut wudd jie aul nu aul nich wellen aunnämen, nich? Daut es verbie. Nu woa wie aul waut Nieet. Nu sent wie, doa sent wie nu verbie. Nu woa wie met daut niee Joa aunfangen. Un daut es, wua wie han wellen, daut es, waut daut Thema es. Een niea Aunfank. Daut meent nich, daut wie nu aula woaren een niea Gloowesstiel saten, no, doa es bloos een Wajch, un daut es bloos Jesus es de Wajch. Un daut es, wua wie wellen wieda opp buen. Un doa es een Grunt, wua wie opp buen kjennen. Un wan wie no daut oole Joa kjikjen, wie kjennen trigjkjikjen, wie kjennen äwa Dinja nodenkjen, wie kjennen äwa Dinja ons betrachten, waut passieet sent, kjennen ons bejaumren, ooda wie kjennen dankboa sennen, ooda waut emma wie wellen, fa waut passieet es, nich? Oba wie kjennen nuscht doonen un trigjgonen un daut endren, waut doa passieet es. Wie haben vondoag eene niee Jeläajenheit. Wie haben vondoag eene niee Opportunity, waut wie doonen woaren met vondoag. Soo, wie wellen, wan wie kjikjen, wie wellen emma em grooten gaunzen, wie wellen aula waut Nieet, nich? Eenje wellen veleicht ea waut Nieet proowen, wan waut Nieet es, aus de aundre. Eenje sent nich soo hastich to proowen. Dee wellen ieescht weeten, woo woat daut utkomen, woo woat daut werkjlich een goodet Product sennen, wan een Dinkj rutkjemt, ooda irjent waut, veleicht Tools ooda irjent waut. Oba em grooten gaunzen, wan wie waut Nieet, wie wellen daut haben, wie wellen daut goot, jo. Un dan woa wie daut proowen. Veleicht nich aula gaunz jlikj hastich, oba em grooten gaunzen woa wie waut Nieet. Un Gott haft uk waut Nieet. Wan wie hieren väaje Sindach de Bootschoft von Jakob Giesbrecht. Un wan Gott jerät haft, dan es daut doa, nich? Hee foat derch. Hee woat daut derchfieren, hee woat daut foadich moaken. Un hee haft ons vondoag de Jeläajenheit jejäft, daut wie kjennen vondoag hia sennen un wie kjennen dit erfoaren. Vondoag woa wie eene niee Chance haben, nich? Some von ons haben daut nich bat hia jemoakt. Some von onse Noahn sent aun daut oole Joa aul jestorwen un dee sent nich bat hia jekomen, nich? Oba Gott well uk waut Nieet. Un Gott woat uk waut Nieet doonen. Un daut finj wie en Openboarunk, krakjt en dän Hauptvarsch, wua daut Thema rutkjemt, daut es Openboarunk 21, Varsch 5. Un daut sajcht es dit: Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj emol, ekj moak aules nie. Un hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Soo, aules woat nie woaren. Doa woa wie boolt noch met wieda oppkomen. Doa woat noch väle Dinja woaren noch sea veendren. Väle Dinja woaren noch endren, väle Dinja woaren noch sea veendat woaren. Un Gott woat Dinja nie moaken. Un ekj jleew uk, hee woat Dinja en ons Läwes nie moaken en dit Joa. Veleicht niee Dinja, waut wie woaren aunfangen, ooda niee Dinja, wua wie woaren met nenkomen, nich? Veleicht sent wie aun een Dinkj, een nieet Dinkj, waut wie aunjefongen haben. Oba daut Wichtichste es, wan wie waut Nieet aunfangen, daut wie een Grunt haben, wua wie nopp buen wellen. Un dan, wan wie waut Nieet aunfangen, wan wie wellen een Hus buen, een Spikja buen, ooda waut emma wie wellen, ooda wan waut emma doa jebut woat, daut mott een fausta, woara Grunt haben, nich? Daut mott een feina Fundament haben. Un daut bruck wie aus Christen uk. Wie brucken uk, daut wie dän woaren Fundament haben. Nu well ekj nich sajen, daut wie nich een Grunt haben, oba ekj well ons met opp de Jedanken brinjen, daut wie ons mol met examinieren. Opp waut hab wie 2023 aufjeschloten? Opp waut fa een Grunt? Opp waut fa een Grunt woa wie 2024 wieda buen? Jesus Christus es de Grunt. Un wie kjennen sajen, wan wie de New Life with Jesus derchgonen, doa es een feina Fundament, waut wie doa betrachten doonen, waut de gaunze aules toophoolen deit von daut Christenläwen. Wie wellen met de Klaussen aunfangen dise Wäakj. Soo, veleicht sent opp eemol noch mea, waut daut jankat, sent welkom to komen. Oba dan kjikj wie no dän Grunt von, waut fa Fundament ha wie? Ha wie Buße jedonen? Ha wie Jesus Christus aunjenomen aus ons Herr un Heilaunt? Ha wie eene Heilsgewissheit? Daut es de woare Grunt. Un ekj meen nich, daut irjentwäa saul twieblich woaren opp sien Grunt, waut hee haft. Oba opp disen Grunt, doa kjenn wie wieda buen. Doa kjenn wie aunfangen, een nieen Aunfank moaken. Doa kjenn wie fresch wada aunfangen to buen. Waut emma daut es, waut emma en ons Läwen nenkjemt, daut saul opp disen Grunt jebut woaren. De Entscheidungen, waut wie moaken, sent dee opp disen Grunt? Jesus jeef daut Biespel, daut wie kjennen opp dän Saunt buen ooda wie kjennen opp dän Steen buen. Hee es de Steen. Un wie kjennen nuscht met doonen, daut doa nich woat Storm komen, ooda daut doa woat Räajen komen, ooda daut doa woat Schwierichkjeiten komen. Oba wie kjennen doa waut met doonen, opp waut wie daut jebut haben. Daut sajcht nich, daut doa nich woat Storm komen, daut doa nich woat een Wint komen, daut doa nich woat Räajen komen. Oba Jesus sajcht, de Weisa, de kluaka Maun, dee but sien Hus opp dän Steen. Weetst du, daut woat stonen bliewen. Daut woat eewich stonen bliewen. Un daut woat nich vegonen. Un soo es daut uk met ons Läwen. Wan wie Jesus haben aunjenomen aus onsen perseenlichen Herr un Heilaunt, ekj staun mie, woo Gott schaufen deit. Hee kaun von waut gaunz Vebroaknet, kaun hee gaunz waut Nieet moaken. Un daut es scheen. Wan hee een Hoat, waut doa twei jebroaken es, waut doa bitta es, waut doa drieech es, enjeräten es, kjenn wie veleicht sajen, hee kaun daut nie moaken. Daut es de Gott, waut wie deenen. Daut es de Gott, waut doa sajcht, hee woat aules nie moaken. Un daut es, waut hee aun onse Läwes haft jedonen, fa de mieeschte von ons. Daut es, waut hee jedonen haft. Un wan du hia soo best vondoag un du sajchst, du hast dit noch nich, Gott roopt vondoag. Un hee well disen nieen Aunfank uk aun die moaken. Hee well daut Hoat fresch toopstalen. Ekj kaun nich aundasch, ekj denkj trigj aun mien Läwen, woo ekj Jesus aunneem aus mien perseenlicha Herr un Heilaunt. Un ekj weet noch emma soo kloa, daut wia de Trakjta, dee haud een grootet Loch un dee sull ekj fixen. Un de Klient, dee wull han, dee sull jefixt sennen. Un ekj säd, daut jeit nich. Hee säd, dee sull foaren. Un ekj fixd dee, un ekj weet noch krakjt dän Moment, opp eemol wort ekj en, oh, ekj wia opp Kjnees un ekj bäd to Gott, daut ekj noch nich ea haud. Nu wia daut, Gott haud mien Hoat wullt fixen. Daut wia nich, daut de Reif onbedinjt, jo, dee sull uk foaren un dee fua uk. Mie es daut nich dietlich, woo daut haft jeschauft, woo daut haft. Oba krakjt soo wull Gott mien Hoat veendren un hee funk doa waut Nieet aun. Un daut es uk, waut hee aun jieda eenen well. Un ekj weet, jieda eena von ons haft veschiedne Jeschichten. Un daut es daut Scheene. Dis Grunt, daut es daut Dinkj, dee woat nich oolt. Dee blift nie. Dee woat nie bliewen. Dis Grunt, dee woat eewich bliewen. Dis Grunt, dee woat nich vegonen. Jesus haft dän Pries eemol jetolt fa aulemol. Hee woat daut nich noch eemol doonen. Dee blift nie. Aules, waut wie hia opp Ieed kjeepen, aules, waut wie ons toopschaufen, aules, waut wie buen, daut woat aula oolt. Daut woat aula vegonen. Doa kaun ne Motte, doa kaun ne Rost, doa kaun daut aula bie un daut vejeit. Oba dis Grunt, un dan, woo jieren Menschen daut aunnämen wellen ooda daut aufschuwen doonen, dee woat stonen bliewen. Dee woat bestonen bliewen, soo aus de Bibel sajcht. Dee woat bliewen. Un wan wie opp disen buen, dan ha wie werkjlich opp een Steen jebut. Soo, opp waut woa wie buen, wan wie dit Läwen, dit niee Joa von hia wieda gonen? Ekj jleew, bloos een frescha Denkjen moaken, opp waut buen wie werkjlich? Waut es de Hauptziel? Waut es de Hauptpoint en ons Läwen? Waut woa wie beschekjen en dit Läwen? En dit niee Joa? Gott roopt Jona. Hee säd, hee sull waut Nieet doonen. Hee sull no Ninive gonen, wiels hee säd, de Menschen wieren doa sea bees. Hee sull an de Bootschoft brinjen. Un Jona entscheid sikj, hee wudd leewa de aundre Wajch gonen. Wie weeten de Jeschicht, wie weeten, woo dee aufrand, wie weeten, woo daut Schepp unjajinkj un soo wieda. Oba Gott haud sikj entscheid, hee wudd waut foadich moaken. Un daut brukt, daut wia eendoont, woo daut derchfieren, oba hee deed daut derch Jona. Un hee, wan daut een Fesch brukt, dän oppschlucken un aun de Kaunt brinjen. Oba hee brocht dän doa han un Jona jinkj un deed daut. Un waut passieed? Menschen äare Hoaten veendaden. Un soo jinkj daut wieda. Doa sent noch mea Dinja doatoo. Oba doa passieed waut Nieet. 2. Korinta 5,17 sajcht: Doawäajen, wan een Mensch, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es waut Nieet jeworden. Daut, waut verhäa wia, daut es nich mea. Daut es wajch. Daut es veschwungen, daut es nich mea. Hee es waut Nieet jeworden. Gott haft dän Mensch waut Nieet jemoakt. Wie sent nich, ons Kjarpa es noch hia, wie sent noch deeselwje, aun deeselwje Schluw bennen. Oba doa es waut Nieet passieet. Un dit Nieet kjenn wie wiedajäwen. Dise Norecht, dee es emma nie. Menschen sajen, Jesus wia veleicht een gooda Profeet. Ooda de oole Jeschicht. Kjennen see uk, woaren see uk noch leicht oppnämen, daut es bloos een old story. Ekj jleew daut nich. Ekj jleew, daut es eene gaunz niee Jeschicht. Un daut es emma nie. Wuarom? Wiels daut Evangelium, daut moakt Menschen nie. Daut moakt Menschen nie, daut moakt Menschen rein. Daut heelt dee. Daut deit dee von bennen, daut Hoat heelen, de Wunden, dee woaren jeheelt. Wie kjennen frie woaren, wie kjennen loosloten. Oba daut es eenjemol een Problem. Wie nämen von daut oole Joa Trubbels met en daut niee Joa nenn. En ons Hoat. Wie kjennen nich trigjgonen dee Dinja endren, oba wie kjennen dee Dinja endren, waut hia bennen sent. Un wie kjennen entscheiden, aus wie wellen loosloten ooda aus wie wellen fausthoolen. Daut es een bät soo dit. Wan wie wudden em Mäa schwamen un Jesus kjemt to besied, un wie haben Jewicht met Schuldjefeel un Angst un veleicht Bettanis un veschiedne Dinja, waut wie doonen, haben wie dee doa, un wie gonen bloos unja, un Jesus kjemt to besied met un sajcht bloos: "Lot mol loos, dan woascht nich unjagonen." Daut es bloos eefach loosloten, daut wie kjennen verwoats komen. Un daut es waut Nieet aunfangen. Daut es waut Nieet. Soo, wan wie aunfangen en dän Aufschnett von Openboarunk 21 von 1 bat 8. Ekj well de ieeschte beid Varsch doa läsen. Et sajcht, daut es dit: "Un ekj sach een nieen Himmel." Johanes sach disen nieen Himmel doa. Johanes, de Jinja, waut met Jesus wia, de Jinja, waut bie Jesus siene Brost leech un fruach: "Wäa es daut, wäa die veroden woat?" Dit es de Johanes. Hee wia nu uk aul nich mea gaunz nie. Hee wia uk aul oolt jeworden, kjenn wie sajen. Hee wia hia opp de Insel Patmos, hee wia aul nich gaunz junk. Un dan sajcht hee daut: "Un ekj sach eenen nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschte Himmel, de ieeschte Ieed veschwungen, un doa es kjeen Mäa mea." Kjeen Cancun. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, de niee Jerusalem, von Gott ut däm Himmel raufkomen, aus eene utjestroomde Brut, reed fa äaren Maun. Disen Punkt nan ekj, daut Oole veschwinjt, daut Niee kjemt äwa däl. Un hee sajcht, waut hia passieet. Hee sajcht, hee sitt waut. Waut doo wie, wan wie werkjlich oppmoakjsom sent? Wan wie werkjlich attention jäwen, wie mol attention jäwen, dan doo wie Uagen, wie moaken eye contact, wie kjikjen en de Uaren, wie horchen werkjlich, nä? Wie wellen weeten, waut woat väagonen, waut woat passieren. Un daut es disen Aufschnett, wan wie dän woaren derchgonen, daut es, waut hia sea passieet haft. Aulsoo, doa woat sea jerät von kjikj un horch. Kjikj un horch. Doo moakjen, waut hia passieren deit, soo een bät to Johanes. Jesus rät hia, Gott rät hia un Johanes es jehuarsom un hee deit daut. Un hee sajcht hia: "Ekj sach een nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschta wia veschwungen." Woo wia dee veschwungen? Wan wie hia ver disen aundren Kapitel läsen, en Kapitel 20, Varsch 11, doa sajcht et: "Ekj sach eenen grooten witten Troon un dän, dee doa bowen saut. Himmel un Ieed fluagen von am wajch un wieren nich mea to finjen." Dit es, waut doa passieet. Himmel un Ieed, dee fluagen wajch. Soo daut Oole vejeit. Himmel fluach wajch, de Ieed, dee fluach wajch. Un dan sajcht hee, hee sajcht hia: "Ekj sach eenen grooten witten Troon." Wie weeten nich, woo groot dee es, oba daut es groot. Un hee sitt oba noch, woo groot de Troon es. Un dan sitt hee oba noch, woo de Himmel un woo de Welt eefach wajchflieejen. Un hee sitt dän, dee doa bowen sett. Un ekj jleew, wia Jesus, waut doa bowen sett. Gott saut doa bowen. Un dee fluagen von am wajch. Un toom dit mol ons met väastalen, un wie bloos mol denkjen, daut et mol woat aula wajchflieejen. Aules woat wajch sennen. Daut waut nich disen Grunt haft, daut woat wajchflieejen. Daut es Saunt. De Ieed, dee flicht wajch, de Ieedbaul flicht wajch, de Loft, de Stierns, daut Licht, un aules es wajch. Daut es oolt jeworden, kjenn wie sajen. Daut nu woat waut Nieet sennen. Ekj jleew, wan dit met bedenkjen, dan bruck wie daut, wie kjikjen un wie loten ons met nenn, woo muak Gott de Schepfunk? Woo funk daut aun? Hee säd un dan passieed daut. Hee säd: "Lot doa Licht sennen", un dan wia daut Licht. Daut Diestre, daut wia wajch. Hee säd: "Lot daut Wota sikj opp eene Städ deelen un lot doa drieeje Ieed sennen", un daut wia soo. Un soo kjenn wie veschiedne Dinja oppnämen. Hee säd: "Lot Plaunten komen", un soo wieda. Daut hee veschiedne Dinja, waut hee deed. Hee räd bloos un daut passieed. Un hia opp eemol, hia veflicht daut aula. Daut, waut hee jemoakt wia, wia nie. Oba daut wia vedorwen. Sind kjeem enne Welt. Un nu flicht daut aula wajch. Soo daut Oole veschwinjt, un daut Niee kjemt äwa dee. Doa kjemt een niea Himmel un eene niee Ieed, sajcht Johanes. Un hee sitt daut doa. Numma 2, Gott siene Woninj mank de Menschen. Varsch 3 un 4. Un ekj hieed eene lude Stemm. Hee sajcht: "Ekj hia. Ekj hia eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj mol. Nu kjikj mol. Nu es Gott siene Woninj mank de Menschen, un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen, un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Un Gott woat aule Tronen von de Uagen waschen, un doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, woo wia daut? Wia veschwungen. Daut wia wajchjefloagen. Un daut Interessaunte es, daut jinkj nich mol mea to finjen. Daut wia bloos eefach mol wajch. Nu stal mol dit väa. De Trubbels, ooda de Issues, waut emma wie daut nanen wellen, waut wie haben. Schwierichkjeiten. Weedoag. Daut woat aula wajchflieejen. Daut woat veschwinjen. Daut woat wajch sennen. Wiels doa kjemt waut Nieet. Doa kjemt waut Nieet. Wan wie disen woaren Grunt haben un wie buen opp disen Grunt, daut es eene groote Hopninj fa ons. Eene groote Hopninj, waut et wieet es, Gott fa to lowen un to danken, aul bloos eefach, waut hee noch doonen woat. Wiels hee woat daut nie mea. Un hee sajcht, hee woat mank de Menschen sennen un Gott siene Woninj woat mank de Menschen sennen. Dan woat daut aundasch sennen aus nu. Nu bäd wie am aun en Gloowen, wie vetruen, hee es en ons Hoat benn, daut es waut ons Gloowen es, nich? Wie vetruen un wie haben dän Fräd jekjräajen met Gott. Oba dan kjemt eene Tiet, dan woa wie eefach Gott seenen. Wie woaren doa met Gott sennen, wie woaren bie Gott sennen. Un wie woaren sien Volkj sennen un Gott selfst woat met ons sennen. Un doa woat nich mol eene Sonneschien brucken, wiels Gott es daut Licht. Doa es Licht. Gaunz waut Nieet. Gott siene Woninj, dee woat mank de Menschen sennen. Mank woone Menschen? Dee, dee dän Grunt haben. Dee, dee haben Buße jedonen. Dee, dee Jesus haben aunjenomen aus äaren Heilaunt. Doa woat hee, met dee woat hee toop sennen. Numma 3, Gott moakt aules nie. Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: "Kjikj mol, ekj moak aules nie." Un hee säd to mie: "Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten." Soo, dee, waut ieescht opp disen Troon wia, opp disen witten Troon, dee sajcht nu to Johanes: "Nu kjikj mol. Nu kjikj noch eemol." Hee haft daut hia aul mearere Mol jesajcht: "Ekj woa daut nie moaken." Un waut hee woat nie moaken. De Himmel un de Ieed un de oole Ieed, dee flicht wajch un soo wieda. Un dan sajcht hee hia noch eemol: "Nu kjikj mol. Ekj moak aules nie." Un daut es Punkt. Daut es een Punkt. Aules. Ekj weet nich, waut bie die aules es, oba wie weeten veschiedne Dinja von onse, jieda siene Läwes fa perseenlich, oba hee woat daut nie moaken. Hee woat aules nie moaken. Un hee säd to mie: "Schriew." Nu jeft hee Johanes hia eene Oppgow. Nu hab ekj die daut soo väl mol jesajcht. Nu hab ekj daut soo väl mol erkjläat. Ekj woa aules nie moaken. Diene Trubbels woaren wajch sennen. Diene Tronen woaren aufjewascht woaren. Diene Uagen woaren rein sennen. Un dien Trua un dien Hielen, daut woat wajch sennen. Diene Weedoag woat wajch sennen. Daut woat veschwinjen. Nu schriew dit opp, wiels aules woat nie. Daut meent, hee haud eene Oppgow. Waut sajcht dit to ons? Dan sajcht hee dit hinjaraun: "Wiels dise Wieed sent woarhauftich un dee sent opp to veloten." Hee säd: "Nu schriew." Johanes schreef daut opp, nu hab wie daut hia. Nu kjenn wie daut hia läsen, nu kjenn wie daut studieren, wie kjennen ons doa nenloten, wie kjennen ons met mea väastalen, woo väl veschiedne Dinja doa sent. Norman haud ons daut tweemol eene Bootschoft von Himmel un woo groot de Staut un aules woat sennen. Daut es wundaboa, daut aula, jo, to weeten, nich? Ekj weet daut nu aul nich aula krakjt, woo daut wia, oba ekj weet noch, daut wia sea interessaunt un woo groot daut kunn sennen. Un eefach mol dee Wajch nenstalen, nich? Nu sajcht hee, nu schriew daut opp, nu doo doa waut met. Un daut es waut wie kjennen von doa haben. Nu kjenn wie ons hia nenloten. Oba waut sajcht dit to ons, wan wie denkjen, un hee sajcht, dise Wieed sent opp to veloten, dee sent woarhauftich. Hee säd aul en Johanes 14: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Soo, hee es de Grunt. Hee es de Grunt, un opp dee Wieed doa go wie opp, nich? Un hia sajcht hee noch eemol en wada dit mol soo to sajen, waut et stamplen deit. Dise Wieed, dee sent opp to veloten. Dee woaren bliewen. Soo, dit Niee, daut kjemt noch. Daut woat noch komen. Un Jesus säd: "Ekj go aulsoo han, fa junt uk eene Städ reed to moaken." Soo, doa kjemt eene niee Städ, wua wie woaren han trakjen een Dach. Numma 4, Jesus, de Aunfank uk daut Enj. Ekj säd hia aul een kjlien bät. Menschen, daut jeft en de Welt, dee schuwen Jesus auf, Relijionen schuwen Jesus auf. Jesus wia bloos een gooda Profeet un soo wieda. Un hia deit hee daut bestädjen. Hee sajcht, es dit. Hee säd to mie. Hia sajcht hee to Johanes: "Daut es jeworden." Nu es et foadich. Nu es et passieet. Wiels et ieescht jeworden wia, nich? Noch es die daut nich passieet. Oba dan sajcht hee: "Ekj sie daut A un daut O, de Aunfank un de Enj. Wäa doa darschtich es, däm woa ekj rikjlich un omsonst von daut Wota ut dän Läwenskwal to drinkjen jäwen." Hee jeft hia eene Bestädjunk un moakt daut bloos noch eemol kloa. Ekj sie von Aunfank jewast un ekj sie uk aum Enj jewast. Ekj jleew, Jesus wia doa, aus de Welt jemoakt wort. Ekj jleew, aus Jesus, aus Gott doa räd, hee sull, aus Gott doa räd, hee sull, daut de Licht sull schienen, Jesus wia doa. Aus Gott aules muak, de Dreeeinichkjeit Gottes wia doa. De Jeist Gottes, dee bewäajd daut Wota. Un wan wie kjikjen aun Johanes 1, doa sajcht daut, daut Wuat wia bie Gott un waut Gott wia, wia Wuat un soo wieda. Ekj hab dee Varsch hia nich krakjt oppjeschräwen, oba daut Wuat wia bie Gott. Un daut rät doa von Jesus. Hee wia bie Gott, ea aules aunfangen deed. Soo Jesus wia doa un hee bestädicht daut hia bloos, ekj wia von Aunfank un ekj woa uk bie Enj sennen. Un dan jeft hee hia noch disen Jnod, kjenn wie sajen. Wäa doa darschtich es, däm woa ekj rikjlich un omsonst von daut Wota ut de Läwenskwal to drinkjen jäwen. Wan du wäa darschtich es, sajcht hee, komm, vondoag es Chance. Vondoag es noch Jeläajenheit. Wan du wäa darschtich es, däm woa ekj rikjlich un omsonst von de Läwenskwal to drinkjen jäwen. Wäa von ons haft dise Wienachten aul een Jeschenkj jekjräajen? Aula? Nich aula? Waut deed wie met daut? Wie säden Dankscheen to daut, nä? Wie neemen daut bloos eefach, wie bedanken ons doafäa un daut es foadich. Oba daut Jeschenkj, daut woat oolt. Daut woat nich nie bliewen. Kjeen Ahnung, woo fein, woo goot daut oppbewoat woat, oba daut woat oolt woaren. Daut Jeschenkj von Jesus, daut Jeschenkj, waut Gott aum Kjriez, daut Bloot, waut Jesus vegoten haft, daut blift eewich. Daut woat eewich bliewen un daut woat nich vewalkjen un doa kjenn wie opp buen, opp dän Grunt kjenn wie buen. Daut es een Jeschenkj, waut doa eewich bliewen woat. Numma 5, de Jewenna woaren oawen. sajcht, Varsch 7, wäa dän Kaumf bestonen blift, woat daut aula oawen, un ekj woa sien Gott sennen un hee woat mien Sän sennen. Hia oppe Ieed es daut bekaunt un jieda eena es bekaunt, wan wäa stoaft, doa bliewen Dinja hinjaloten un somwäa oaft daut. Doa woat wäa oawen. Un Gott sajcht uk, dit aula, dit Niee, doa woaren de Kjinja Gottes uk oawen. Dee woaren oawen sennen. Wäa doa aun dän Kaumf bestonen blift, sajcht hee. Dee, waut doa aun dän Kaumf bestonen bliewen, dee woaren dit aula oawen. Un ekj woa sien Gott sennen. Wiels hee woat doa sennen. Hee woat mank de Menschen wonen. Soo, hee woat ons Gott sennen un wie woaren sien Sän un siene Dochta sennen. Soo, en woon Kaumf bruck wie to bestonen? Efeesa 6 von 13 bat 17 sajcht et dit: Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beesa Dach kjemt. Krakjt es dän Grunt, waut wie buen. Wie buen opp een Steen ooda wie buen opp een Saunt. Nämt aule Jewäaren, waut wie haben, daut wie bestonen kjennen, wan doa een schlajchta Dach kjemt. Daut daut opp dän Grunt steit, daut daut faust steit. Dan sajcht hee: Stot faust met de Woarheit rom junt aus een Gort, un de Jerajchtichkjeit ver junt aus een Brostschilt. Daut Evangelium, daut dän Fräd brinjt, trakjt aun soo aus Schoo opp june Feet. De Heilsgewissheit, daut Evangelium, wua wie han Fräd jekjräajen, wua saul daut sennen? Opp onse Feet, wua wie bowen stonen, daut wie een fausta Grunt han. Wie brucken een fausta Grunt. Un äwa aules nämt dän Gloowen aus een Schilt, wua de beesa Fient met siene brennende Piel nich derchscheeten kaun. June Radunk sat junt opp aus een Hoot. Un Gott sien Wuat aus een Schwieet, daut de Jeist junt jeft. Dise, waut aun disen Kaumf bestonen bliewen, un met dise Jewäaren kjamfen, enne Städ met Wieed, ooda met een Schlonen, ooda met veschiedne Dinja, dis Kaumf, dee woat jewennen. Un dee woaren oawen, sajcht hee. Dee woaren eewich bliewen un dee buen opp dän woaren Grunt un dee woaren oawen. Dan Numma 6. Wäa bie daut Oole blift, jeit veloaren. Een sea hoada Punkt, oba eene gaunze Woarheit, waut de Bibel uk rutbrinjt. Hee jeft de Jnod doa, hee jeft de Jeläajenheit doa, oba Gott bemoakt kjeen. Daut es eene Jeläajenheit. Jieda eena kaun komen. Hee kaun daut Jeschenkj aunnämen, dankscheen sajen un doa wieda oppbuen. Ooda, hee sajcht et dit, de achte Varsch: De Vezoagte oba, de Onjleewende, soo dee, dee daut nich jleewen, de Aufscheiselje, de Marda, de Hura, de Zobra, de Aufjettadeena un aule Lieja woaren äaren Plauz em Fiasee haben, dee met dän Schwäwel brent, dit es de tweede Doot. Ekj sach een schriewen un daut säd soo dit: Solo vivimos una vez. Wie läwen bloos eemol, un sajcht de aundra: No, daut es oajch. Wie stoawen bloos eemol, wie läwen emma. Hia rät hee oba von tweeda Doot. Oba waut ekj meen es, ons kjarpaliche, daut es bloos eemol stoawen. Wie stoawen bloos eemol. Oba onse Seel, ons Jeist, daut trant sikj von dän Kjarpa un dee läft eewich. Dee woat nich stoawen, dee woat nich opphieren. Hia rät et von dän tweeden Doot, un daut es de Trennunk von Gott. Nu, wan wie ons hia väastalen, Himmel un Ieed, dee woaren von Gott wajchflieejen. Daut flicht wajch un daut sajcht, daut es nich mea to finjen. Nu stal mol väa, de Persoon, waut Jesus noch nich haft aunjenomen aus sien perseenlicha Herr un Heilaunt, dee kjemt en dän tweeden Doot nenn. Un dee es eewich jetrant von Gott. Soo, wan de Welt un de Himmel un aules, waut doa bowen es, von Gott wajchflieejen, un dee, waut doa oawen doonen, daut äare Tronen un aules wajchjewascht sent, woo wiet wajch woat dee Seel von Gott sennen? Wan de Welt un aules von Gott, von daut Niee wajchflicht. Daut es eefach jetrant, daut es jedeelt. Daut es kjeene Jeläajenheit mea. Oba daut es Hopninj, vondoag es de Jeläajenheit. Vondoag es de Hopninj, vondoag es daut Jeläajenheit, daut Jeschenkj auntonämen un Jesus notofoljen. Un ekj jleew, dit Jeschenkj aundre wieda to jäwen, de Oppgow ha wie. Aus Kjoakj, aus Kjinja Gottes, krakjt soo aus de Varsch doa sajcht, to the whole creation, dan ha wie de Map doa, un woo groot es de Welt? Wan uk waut wajchflieen, oba vondoag ha wie noch de Oppgow, daut wieda to jäwen. Un de Persoon kaun entscheiden, aus dee daut well aunnämen ooda nich. Dis Plauz es nich fa de Velorne jemoakt, dee es jemoakt fa Soton un siene Enjel, wan wie daut läsen en de Bibel. Doa rät daut von, dee es fa dän Soton jemoakt. Oba hee sajcht, dit woat uk woaren aunkomen. Soo, toom niee Aunfank moaken, bruck wie, daut wie een fausten Grunt haben. Soo, opp waut woa wie buen, wan wie vondoag ooda en dit Joa wieda nengonen? Opp waut woa wie buen? Kolossa 2 von 6 bat 7 sajcht: Soo aus jie dän Harn Jesus Christus aunjenomen haben, doano läft nu uk en am. Siet en am faustjewortelt un oppjebut, faust em Gloowen, soo aus jie jelieet sent, un siet sea dankboa. Soo, soo aus wie Jesus Christus aunjenomen haben, doano sajcht hee, nu läft uk. Doano kjenn wie nu uk nu oppbuen. Doa kjenn wie nu oppbuen, en aundre Wieed. Un dan sajcht hee, siet faustjewortelt. De Grunt, dee woat stonen bliewen, dee woat nich verrutschen, dee woat nich moven, daut opp bowen woat een Zaul ooda irjent waut verrutscht sennen. Dee woat stonen bliewen. Hee sajcht, siet faustjewortelt. Un wan wie ons mol väastalen, een Dinkj met Ieed, nu veleicht eene Stud bennen, wan wie eene Bloomenstud nämen. Waut passieet, wan wie dee wässren, wie fläajen dee fein, dee blift fein, dee sitt schmock, dee vewartelt sikj doa. Wan wie doa bloos eene Bloom losnämen, wie doonen dee to Sied, dee woat boolt vewalkjen. Ooda wie kjennen dee en Wota nämen, dee woat doawäajen noch een Stootje schmock loten. Oba dee woat nich lang, dan woat dee uk vewalkjen. Un dan sajcht hee hia, siet faustjewartelt un em Gloowen faust un oppjebut, sajcht hee. Un dan sajcht hee noch, siet sea dankboa. Soo, met Dankboakjeit kjenn wie uk noch wiet komen. Soo, daut Oole woat veschwinjen, daut Niee, daut woat äwa däl komen. Doa kjemt de Dach, doa woat waut Nieet sennen. Gott siene Woninj, dee woat mank de Menschen sennen. Gott woat aules nie moaken. Jesus, de Aunfank, uk daut Enj. Un de Jewenna woaren oawen. Oba dee, dee Jesus nich han, dee woaren eewich jetrant von Gott. Wie woaren noch bäden. Voda, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die, daut du een Gott best, dee doa Dinja nie moakt. Un daut du uk Dinja, onse Hoaten nie moakst. Un daut du onse Hoaten nie moaken woascht. Un dee nie moaken deist. Ekj dank die fa dienen Sän, daut du Jesus jeschekjt hast un daut wie kjennen eewjet Läwen han en die. Un wie danken die uk fa waut du noch woascht nie moaken, Herr. Wie kjikjen wieda wajch aus diene Kjinja un kjikjen wieda wajch, waut du nie moaken woascht un daut du een Dach kjemst un ons doa han holen, no aul daut Niee, waut du vesproaken hast. Un wie bäden uk, wan doa eene Persoon es, dee kjant Jesus noch nich un dee die noch nich haft aunjenomen, daut dee mucht daut kloa moaken. Herr, vondoag es de Jnod, muchst du dee bejäajnen, un muchst du dee Moot un Krauft jäwen, eefach no die to komen. En dienen Nomen, Jesus. Amen.